Masal denga thoyalong Devi Mandir Kardom Kardia Sai Hemalong Arlong ke do anta isi mang humeme musical stone mate kaprek arki keklang adim du puabirtar julong si rar phan kapachini ji lapen kapaklang ponje phan matha ponsi karbeng long life abitung pen kahomri padodamlo Chinthang constituency ke parlopon Jasemet Karbianglong district lapen Meghalaya ahoyalong kido Masaldeng athoyalong Devi Mandir Arnam Kardom Kardia Saihem Arlo amatsi penangan Arlong thepo ke klangdo lapen labangso Arlong along jong si komania bang tubang piatum Arlong achetpen labangso Arlong thepo along tin along jong si thengdam mo pulote amet hangsi along tin a Arlong thepo ta asiang tong dukok titi lapen arki setame kaprek ase ke klangsong Kapre kiri. Labangso puthak penangan kacethang dolo laso joksi Karbianglong news channel lang bongpen Karbianglong live hanlo officially ka homri padodam chenglo lapen ko an si ahok hema puthak adimaklong along an homri damsi labangso Devi Mandir Kardom Kardia Sai hemarlo kido Arlong thepolong tinalong setame Arlong achetpen arkia hokpet klangma klangklemapu kelang chari padodamlo Athema Arlong hijan kache dai mate Arlong along jongsi Arlong achetpen thenglo de thengklak chaji lapen kaprek ase ki doje Allah mamatsi avedet nanji setame labangso Masaldeng athoyalong Devi Mandir Arnam Kardom Kardi asahem Arlo along ke do Arlong thepo bangke prek da asamsido labangso puthak penangan kache thang dolo lapen Karbianglong live hin setame adimaklong along an kahumri padodamlo Live ke lang ratundon pininil tung Karbianglong live pen isi mang humeme mate haku pen ke do labangso mondir ke Masaldeng hawar si dolo labangso Masaldeng hawar long si labangso Devi Mandir do labangso Devi Mandir long la nili fikar jab ke cherry blossom asona rong ang pharlang me pik arbota machichi bet la labangso arong ang phar lang me pik la Meghalaya long mate Japan long cherry blossom labangso species ason lo lang mi pigla sin ladak nili isi Karbianglong live pen paklang pungkang tumang lo ladak labangso mondir arlo arlong bari am arlong do arlong isi hini ke chota kali pocket bak arlong doji labangso arlong long jong sin nali theng lo pulote arki kaprek arki mena sin nang chon nasi labangso kon to hok hema ne tung Karbianglong live pen ke langji phansi bori pot nali cameraman vaitha lang ke hok nili vai lang ha Main na? Okay na? Jo, đây là bắc lang poni pola hello Devi Ma Mandir lo. Ladak lang nang kaprek long do la sor long. News report Bikram Teron Karbianglong live